li no xwb, xyov puas hlais laib nplej thiab na. Liag xeb hauv no tseem tuaj tawm hlais nplej thiab, xyov puas hlais laib nplej os. Tuaj thaij duab xwb na, tsis yog tuaj hlais nplej na. Nej hlais kuv thaij nej ib pliag. Koj twb tig los. Lawv nplej siav siav lawm es peb twb tuaj pauv zog hlais coob coob li no na. Cov phauj cov yawg laus cov niam tais dab laug sawv daws coob coob li no na. Hnub no ces tuaj pab tus niam hluas nkawd hlais nkawd thaj liaj no xwb os. Es thaij tuaj thaij rau nej pom xwb na. Nplej siav siav lawm es peb hlais tsuag nplej ces twb yuav noj peb caug tiag tiag na. Ces sawv daws twb npaj siab yuav noj peb caug os. Ces qhov yuav noj peb caug ces yog qhov zoo zoo siab ntag na. Tus no ces nws hais tias nws mus koob tib los nws tsis muaj nplej, nws tsis ua laib nplej, nws tuaj ua zog no. Tus no ces yog Lig, yog tus nkauj Lig Xyooj na tus no. Ib hnub ib kawm mas lawv yeej, ib hnub ib kawm los nws yeej kam no tus no. Nws tseem tuaj hlais li no, nws mam li coj los ua mov nplej tshiab es tuaj ua zog ib hnub yog laib ib kawm los ob kawm ces coj mus ua mov nplej tshiab no. Rau qhov tias mus koob tib ces tsis ua nplej na ces nws ntshaw nplej thiab. Ib xyoos ntuj zeeg ntev ntev ces ntshaw nplej tshiab ces tseem tuaj ua zog yuav coj mus noj mov nplej tshiab no na. Hnub twg noj mov nplej tshiab mam thaij rau nej saib na. Qhov Nkauj Xis os, Nkauj Xis thiab Maiv Suav nkawd tom tsev muaj ntau kawg tab tuaj txog tom no hais tias ntshaw ntshaw thiab ces tseem tuaj ua zog thiab no ne. Nkauj Xis mas yeej muaj nyob tom tsev, tuaj txog tom no ces tseem hais tias ntshaw ntshaw ib qho ntxiv thiab tseem yuav tuaj ua zog thiab no ne. Lom zem kawg nawb, peb teb chaws no ces teb chaws mab npab nauj xwb os. Tab sis peb coob coob kwv tij neej tsa coob coob es peb hlais nplej los lom zem kawg nawb.